العالمين، وصلى الله وبارك على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، bann frer, bann ser, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou finn ariv lor siziem sesion depi kour formasion inn koumanse. Right? Li bon ki ena enn zafer nou met dan nou latet, se pa leson, se kour formasion. Se kifer mo pe fer diferans, enn dimoun kapav dir leson toulezour, mo ena leson toulezour, mo ekout leson. Non. Sa bann topik ki'nn deside pou explike, bann size ki pe explike sak sesion, se bann size ki atase avek Hajj. Se pou sa ke enn haji, li pou bien arme, si li'nn bien fer so formasion, swivi de inplemantasion de so formasion. Enn lexanp, enn haji, li'nn konpran linportans tawba. Me tawba aplike pou tou dimoun, pa zis seki al fer Hajj, oubien zis seki al fer Hajj fer tawba. Pou tou dimoun. Me kan nou fer tawba, dan leson tawba nou trouve, enn dimoun ki fer tawba, li vinn parey, koumadir, ki pena pese. La, li demann enn sertenn refleksion, bann frer ek bann ser, mo pe depans 250 000 roupi, eski pou al gagn pardon Allah, ou sa pardon Allah mo kapav gagne dan Moris aster la, azordi mem? Vedir, hein? Hein? Tawba bizin atann kan nou pou vwayaze le 8 me? Ou sa si mo fer tawba, aster la tou mo pese pardone? Aster si mo fer tawba, mo swiv mo tawba par bann bonn aksion. La mo gagn enn lot faver Allah, se transformasion de mo bann move aksion, Allah fer li vinn bon. Soura 25, verse 70, Allah dir, "إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات." Right? Pa bliye focus, hein? Kapav enn dimoun pe okip so bwat salte, li les li okip so bwat salte, zot res focus. Parski kan zot pou fer tawaf, pou ena tro boukou distraksion. Si zot pa focus, zot pou fer set tour, zot pa kone mem ki ler zot fer set tour. E, mo'nn fini fer set tour tou. Pa pou kone. Mo'nn dir ki sekre dan tawaf, pou nou konpran sa ibadat ki apel tawaf la, pou nou diferansie ant fer letour ros ek fer tawaf, pa parey, se kan mo pou res focus. Right? Alor, enn bon tes lor zot sa, bann frer pe travay touzour, pe mars touzour. Alor, si bann frer pou dir, mo get gete ki bann la pe fer, lerla sesion termine, ou pa konpran nanye. Ta dimande ki'nn explike, ou dir top. Ki zafer? Top, mo dir ou. Ki'nn dir? Ki bazar li'nn dir? Top, leson detaye. Ki ti pe explike zordi? Li dir zordi ti pe explik Mina, la gete zer li'nn explik Muzdalifa zordi. Konpran ki arive la? Sa dan Jumma gagn sa problem la. Kan bann dimoun sorti dan Jumma, li pa kone mem ki khatib la inn koze. Ou sa li'nn bliye sa vites sa, mo pa kone kapav. Alor, focus inportan. Sa sekre nimero 1 la, mo ti pe dir taler la, bann frer, bann ser, se bann ibadat ki trouv dan Koran ek dan Sunna sa. Se pa bann invansion. Daroud, ena so hadith ki montre ki to traka efase, to pese pardone. Alor, kan nou pese inn pardone, avan nou al fer Hajj, kan mo rant dan avion, mo ena enn sak ki mwins lor mo ledo. Mo gete kisannla kapav reponn mwa la. Kan mo rant dan avion pou al fer Hajj, mo ena enn pwa ki mwins lor mo ledo. Ki sa pwa la sa? Ki pwa? Hein? Nou pese, nou gouna. Aster kan pou met dan masinn lave, fer koumadir ena sink masinn lave, ena bann masinn lave ki roul extra full speed avek detergent full, ena bann masinn lave, kouma apel sa? Khafif. Smooth washing oubien simple washing oubien easy washing. Ki ou pou gagn? Ou gagn easy ouswa ou pou gagn strong washing? Ou gagn easy washing. Parski ou deza fini prepare par lord Allah, Ou'nn deza res dan konsians de res lwin avek pese, parski, kouma mo'nn explike dan khoutba vandredi, bann ki'nn ekoute, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa finn dir, selwi ki al fer hajj, kan li retourne, li pou retourn kouma enn zanfan fek ne. Li pa'nn dir sa. Non, li pa'nn dir, kikenn inn dir zot sa, li'nn mal dir. Li'nn dir selwi ki fer hajj e li pa fer pese dan so hajj, lerla li retourn kouma enn bebe fek ne. Hein? Parey? Li parey ki selwi ki fer hajj, li retourn kouma enn bebe fek ne, so mama fek met li omond, e kan mo fer hajj, mo pa fer pese dan mo hajj, a se moman la, raja'a min dhunubihi kayawmi waladathu ummuh, a se pwin li retourn kouma enn kelkenn ki parey kouma so mama fek met li omond. Sa se enn output de enn bon hajj. Se enn output. Se enn rezilta de enn bon hajj. Me sa tawba la, dan Moris mem mo kapav fer tawba, tou mo pese pardone. Sa nou'nn fini aprann dan leson tawba. Alor, kan zot fer sa pratik de nimero 1 la, sa ed zot pou rant dan hajj avek plin de preparasion e osi avek plin de konviksion e osi plin avek kominikasion avek Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Kan nou fini avek pwin nimero 2, se ki tou bann anbiya inn fer hajj. Tou bann anbiya inn fer hajj. Hadith la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir dan enn hadith dan sira, dan liv Ibn Ishaq, ki tou bann anbiya inn fer hajj. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn osi dir ki, li dir ki 70 nabi, 70 nabi inn fer namaz kot Masjid Khaif. Ena enn zafer, kan nou dir Masjid Khaif, se masjid, zot trouve Zaid inn montre zot, se masjid ki trouv dan Mina. Normalman, pa ti ena masjid laba. Set masjid pa ti ena masjid laba. Uhud pa ti ena masjid laba. Sa se bann plas kot bann dimoun inn fer li vinn enn plas de memorium, de memwar, akoz ti ena bann evennman inportan. E dayer, sa kiksoz la, apel sa mas'ala la, sa mas'ala la, ekout li bien, apel sa tatabbu' al-athar. Tatabbu' al-athar ve dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti asiz anba sa pie la, ti fer bay'a, bay'a, alezians avek bann sahaba, apel sa bay'atu shajara, anba enn pie. Alor, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kit dunia, inn ale, bann dimoun al asiz anba pie la. Samem ki apel, li pe swiv bann reliks. Omar bin Khattab radiyallahu anhu, ki li fer, li koup pie la, li tire. Ki fer? Avek laper ki dousman, dousman, sa pie la, li transform an enn moniman, e dousman, dousman, sa moniman la transform an enn divinite, ve dir enn wathan, ve dir enn kiksoz ki dimoun adore. Zot kone ki sa semenn la, finn ena enn foto, ena enn stati de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki paret, e bann la pe ador Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dan form enn stati. Mo pa kone exakteman ki pei sa, selman sa inn fini paret. Savedir nou trouv ki bann prekosion ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn ansegne e bann sahaba inn pran, so realite se ki li pou vinn vre, ki dimoun pou rekoumans ador idol dan ummat de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dan ummat de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Savedir kan pe dir Masjid Khaif, se akoz de nos jours ena masjid laba. Normalman, se Banu Khaif, se ti enn tribi ki ti res la pre kot Jamarat. Pa ti ena masjid dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Ti ena so latant, li'nn stasione kan li'nn sorti Arafat, Muzdalifa, li'nn met so latant kot Banu Khaif. Bann ki pe ekrir. Banu Khaif ki ti ete li? Banu Khaif se tribi kot bann lennmi inn al fer lalians kont Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Ler ti fer sa, bann Makka inn vinn dan Banu Khaif, zot inn fer sa pakt la, langazman pou lager kont Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kot sa tribi de Khaif. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li'nn gagn viktwar dan Hajj, dan lane 9 Hijri, kont bann moushrik Makka, li'nn gagn viktwar. Alor, kan li'nn fer Hajj, kouma dir, apel sa nakal. Nakal an arab ve dir, kouma dir, kas zot nene, nou met latant la dan sa plas ki zot ti zwenn pou fer zot lalians kont dinn Allah. Allah inn donn viktwar, mo al met latant la laba kouma enn sign de viktwar kont zot. Nou konpran sa la? Kler? Kifer inn met latant la laba? Sign de viktwar ki Allah inn donn li kont lalians de bann lennmi Allah. Alor, pa ti ena masjid laba. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir dan sa plas la, li finn trouv 70 bann anbiya alayhimus salam fer salat, hadith la trouv dan Tabrani, hadith la otantik. Sela di, nou fini kone ki Hajj, Tawaf, se bann ibadat ki pa inn invante, ouswa inn aparet dan lepok Rasoul sallam, li ti existe toultan. Dayer, Ibrahim alayhis salam osi inn fer tawaf. Adam alayhis salam, kan li vini, inn fer tawaf, zot tou inn fer tawaf, e sa hadith la konfirm sa. Mo pou dir zot enn, mo pa konn, bann frer ek bann ser, a ki pwin zot kone ki pase dan Moris, dan kote din. Kone, ena batay sa. Ena batay. Batay de konsepsion, akida. Batay de pratik. Ena enn bann batay, parski nou oule, nou pa oule, ena diferan konsepsion dan Moris, parey kouma dan lemond. Sa pwin nimero 3 ki zot trouve lor screen, pwin nimero 3, zot tou get pwin nimero 3 la bien lor screen. Ki'nn ekrir? Hein? Sa pwin la, li sifi pou anpes divizion dan ummat. Sirtou bann ki vers lor terin de dawa ki pe arive, lot la la ki pe dir Abdul, ki pe dir Qari, ki pe dir Asraf, ki pe dir bann zionis, ki pe dir bann anplwaye, ki pe dir, sakenn pe dir mem la. E zot tou pe dir Koran, Sunna mem la. Selman lager la, li feros. Okontrer, mo finn explike dan Juma semenn pase, pa sa semenn la, ki li fer boukou lenerzi ek larzan ek zefor fer inplozion. Ki vedir inplozion? Nou lager alinteryer, dan plas ki Lislam ti bizin fer explozion, nou ti bizin al ver lasosiete, zot pou res ebete. Kan zot pou trouv bann dimoun pe atann pou nou vinn invit zot ver Lislam, zot aksepte Lislam. La, mo ena enn frer apel Ninit, Ninit. Enn rasta sa, Ninit. Zot kapav rant lor YouTube, zot get Ninit. Li enn santer rasta. Li rant dan din, kouma prezant Lislam? Bon, nou dimann Allah ki tini li ferm e tir li kot li ete, met li dan pli bon plas. Me selman, bann dimoun aswafe de lakonesans. Avek laparision de Epstein Files, se enn lokazion ki Allah pe donn mousalman pou montre Lislam so propte ek so pirte. Mo redir, sa evennman de Epstein la, li sifi kom enn prev ki Lislam vre, ki lafors lemal existe. Imazine ki bann enn pers, zot inn pers ti bebe, enn tifi pe dir 4 an, zot inn pers likou ti bebe la, anpes disan la tom anba, zot inn bwar, e li osi li inn bwar, ti bebe la pe dir, e zot inn koup sa ti bebe la bout par bout, zot inn manze, bebe la pe dir zot inn fer mwa osi manze. Sa fors lemal la, li otomatikman prouve, lozikman, parsielman, san Koran avek Sunna, san Koran avek Sunna, ki bizin enn lafors ki prop, kan ena enn lafors ki malprop. Pa kapav ena enn lafors malprop tousel, pa kapav. Lozik, dan lasikolozi, dan lakonesans sikolozi, oubien dan konesans ilmoul kalam, dan lafilozofi, pa existe ki ena enn lafors lemal inik, oblize ena enn lafors ki pozitiv kont enn lafors ki negativ pou dounia roule. Pa posib. Sa, seki nou tande lor Epstein, li sifi pou konfirme ki oblize ena enn lafors drwat. E sa lafors drwat la, se Rabbul Alamin, e so din, e so bann anbiya alayhimus salam, e so bann swiver. Alor, Epstein Files, se enn lokazion an or pou bann mizilman montre nou relizion, mem nou ena mankman. Right la. Parey koumsa mem, sa mo apel sa explozion, savedir, mo pa pe dir explozion bom, mo pe dir nou ti bizin ki Lislam, li sorti depi dan masjid, li al ekler lasosiete morisienn. Me malerezman, li pa tro koumsa, ena inplozion, lager alinteryer pli boukou. Kifer mo dir zot sa bout la, la, mo pa anvi koz Epstein aster la. Ekout Juma vandredi, zot pou konpran inpe lor Epstein. Mo pa'nn koz Epstein isi, me an pasan, mo'nn koz Epstein. Isi, mo pe dir ki sa ayat Koran ki mo pou prezante, kot Allah pe dir swiv millat Ibrahim, li enn parmi bann eleman kot efas diverzans ek divizion dan kominote. Right la. Kouma? Kouma? Sirtou si ena bann profeser madrasa parmi nou, bann profeser lekol, bann ki fer khutba, bann ki dan masjid, li bon nou konpran sa. Koran dir, "Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillah." Ibrahim, li ti enn imam ki'nn dibout zis pou Allah. "Wa lam yaku minal mushrikin." Li pa ti parmi bann ki fer shirk. Right la? "Shakiran li an'umi", e li remersie Allah pou faver ki Allah inn fer lor li. "Wajtabahu", Allah inn swazir li. وهداه, Allah inn gid li, إلى صراط مستقيم. Mo demann zot fer refleksion. Allah pe dir ki Allah inn swazir Ibrahim, Allah inn gid Ibrahim alayhi salam. Nou, aster la, kan nou ekout sa, ki zafer mo bizin pans dan mo latet kan mo pe ekout sa la? Mo pe ekout sa, Allah inn gid Ibrahim, Allah inn swazir Ibrahim lor semin drwat. Ki mo fer? Mwa, ki mo bizin dir? Ki kiksoz bizin klike dan mo latet? Oh, Allah gid mwa. Parski si Ibrahim pe bizin gidans Allah pou li opere lor later, nou, nou pli bizin gidans Allah pou nou opere. Alor, leson ki nou aprann dan sa premie ayat la, se nou tou bizin, اللهم اهدني فيمن هديت. Oh Allah, gid mwa parmi seki to finn gide. Sa se premie leson. Answit, Allah dir, ثم أوحينا إليك. Answit, nou finn revel lor twa, Muhammad صلى الله عليه وسلم, أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. La, li demann refleksion avek a la kominote mousalmann, pa zis bann ki pe asize dan Hajj Sekour, oubien bann ki dan Jumma, oubien bann ki dan nou masjid, nou madrasa. La kominote mousalmann bizin reflesi lor sa bout ayat Koran la, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, li pe dir avek Rasoul صلى الله عليه وسلم, ثم أوحينا إليك, nou finn revel ver twa. Ki nou revel ver twa? أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا, ki to swiv millat de Ibrahim alayhi salam. Hein? وما كان من المشركين, Ibrahim, li pa ti parmi bann politeis, bann ki fer shirk. Hein? Ki zot panse? Pa enn kiksoz for? Rasoul صلى الله عليه وسلم, Allah inn anvway li pou nou swiv li. Allah inn anvway Rasoul صلى الله عليه وسلم kom nou model. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. 33:21. Definitivman, dan Rasoul صلى الله عليه وسلم, ena enn model parfe pou zot. Pa al rod zot model andeor. Zot pou gagn desepsion. Ni mwa, mo pa zot model. Kan zot pe ekout mwa koze, dayer zot bizin fini konpran ki sa dimoun ki pe koze la, li mem li ena erer, li osi ena pese. Sa li ed zot pou zot pa afilie zot, zot vinn blind follower de enn kelkin ki li kapav elokan, ou sa li ena enn gro sertifika. Zis bann anbiya ki sou proteksion Allah, e nou, nou kapav vinn sou proteksion Allah si nou travay dir. Alor, kan Allah pe dir avek Rasoul صلى الله عليه وسلم, selwi ki Allah dir, قل إن كنتم تحبون الله, 3:31, فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Swiv leprofet صلى الله عليه وسلم si zot dir zot kontan Allah. Zot dir zot kontan Allah, zot prev ki zot pou donn zot mem, ousa zot konfirmasion de zot lamour pou Allah, se par swiv Rasoul صلى الله عليه وسلم, e se pa par met paviyon partou. Non. Se pa par met paviyon dan mo lakaz. Non. Lamour Rasoul, lamour Allah subhanahu wa ta'ala, li demontre par seki Allah inn dir, par swiv Rasoul صلى الله عليه وسلم. Swiv li dan ki zafer? Swiv li dan mo iman, dan mo ibadat, dan mo akhlaq, mo karakter, e osi dan mo tranzaksion. Rasoul صلى الله عليه وسلم, la mo fini fer zot konpran dan sa ti bout la, ki limem li nou model, sa nou model, sa nou model. Nou fer salat, sa nou model. صلوا كما رأيتموني أصلي. Nou fer hajj, sa nou model. خذوا عني مناسككم. Rasoul صلى الله عليه وسلم nou model. Set fwa si, ena enn tipe, kouma dir, dan enn fason koze kreol, ena enn ti zafer, kouma dir, enpe problem lor nou la. Set fwa la, Allah pe dir avek selwi ki nou, nou model, li pe dir li, ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا. O Muhammad صلى الله عليه وسلم, swiv Ibrahim alayhi salam. Ki arive aster? Kifer ena sa ayat Koran la? Mo pe dir sa ayat Koran la, se mwa ki pe dir sa. Ayat Koran la vinn rezoud diverzans ek divizion ki ena dan kominote. Kan li dir swiv Ibrahim alayhi salam. Parski kan li dir swiv Rasoul صلى الله عليه وسلم, diverzans la existe. Existe, pa existe? Hein? Non, mo pou dir zot enn zafer, an vre dir, non, nou fer li existe, li pa existe, nou fer li existe. Kan li dir kifer to fer ibadat Shabe Barat, li dir enn tabi'in ti fer. Kan li dir enn tabi'in ti fer, li pe konfirme ki sahaba pa'nn fer. Trouve la? Dan prev la, mo pe montre zot la. Selman, ki nou pou fer? Mo fek pe dir Sheikh Zubaid, ki nou pou fer si enn dimoun li anvi kontign swiv bann anplwaye? Swiv anplwaye, ki nou pou fer? Enn dimoun kontign anvi demann dwa avek enn lot apart Allah. Kan Koran kler, pa gagn drwa demann dwa avek enn lot apar Allah. Ki nou pou fer? Apar kontigne explike, pran pasians. Me nou pa pou kapav ouver leker, met iman ladan, ouver latet, met konpreansion ladan, nou pa kapav fer sa. Alor, an vre dir, swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ti bizin eliminn bann diverzans, me selman akoz dan fason ki nou explike, li kontigne fer ena diverzans. Right la, ok? Tou dimoun dakor? Ale fer enn kout labbaik, enn kou la, mo trouv ena dimoun pe dormi la. Leve, leve lavwa, leve lavwa, pe dormi dan Hajj. Pena lafors, pena lamour la. Pa anvi tande ditou, ditou, ditou. Leve, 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 leve. لبيك اللهم لبيك. Kan Allah dir Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki nou model swiv Ibrahim alayhi salam, bizin ena sazes ladan. Parmi bann sazes de sa lord la, kan Allah pou dir Muhammad sallallahu alayhi wa sallam swiv Ibrahim alayhi salam, li pou osi dir ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam swiv Ibrahim alayhi salam. Ki pou fer aster? Nou pou swiv de la, Ibrahim ek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, oubien se mem laliny sa? Parmi bann sazes ki, anfin, mo panse, se ke li pou efas bann diverzans kan dir swiv Ibrahim alayhi salam osi. Parski nou pou trouve ki Ibrahim alayhi salam, se le père de la monothéisme, Abu Tawhid, Abu al-Anbiya, le père de tou bann anbiya, li enn demonstrasion, so lavi enn demonstrasion pou selebre linisite Allah ki nou'nn aprann semenn pase, lafwa pase. Nou'nn dir dan Hajj, se enn ibadat kot nou selebre linisite Allah tout au long de Hajj. Allahu Akbar, la ilaha illallah, Qul ya ayyuhal kafirun, Qul huwallahu ahad. Dan Hajj, se enn lokazion pou proklam linisite Allah, tawhid, right? Kan nou pou swiv Ibrahim alayhi salam, Ibrahim alayhi salam, so lavi an antie, li enn leson pou ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Se pou sa ki Allah met sa dan Koran, pou nou trouv linisite Allah, li pou efas tou bann tras de shirk. Alor Allah dir kat fwa dan Koran, "قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا." Enn kou. Avek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so ummat la, hein? Dir Allah inn koz vre, "فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا", swiv le pa de Ibrahim alayhi salam. Right. E ena ankor trwa plas dan Koran, kot Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, finn donn nou lord pou nou swiv Ibrahim alayhi salam. Right. Kler? Nou get enn kou dan Koran, Ibrahim la, kisannla sa, kifer Allah pe dir nou swiv Ibrahim alayhi salam. La zot pou al trouv koneksion ant Hajj. Mo ti dir taler la, mo pa pe fer leson Ibrahim, mwa. Nou bann leson ki nou pe fer, tou bann frer, se bann leson ki konekte avek Hajj. Allah inn donn nou lord pou swiv Ibrahim alayhi salam, li finn donn nou Rasoul pou swiv Ibrahim alayhi salam. Nou bizin kone, an grosso modo, azordi, ki ete Ibrahim alayhi salam, kifer Allah inn dir nou swiv li. Premie kiksoz ki mo pe dir zot lor sa sekre la, se koneksion ki ena ant Ibrahim alayhi salam ek Hajj, koneksion permanan, koneksion 100%. Right, nou koumanse Ibrahim alayhi salam. Premie senario, si zame ena enn frer ek enn ser parmi nou, oubien dan nou fami, ki li pa'nn gagn, Allah pa'nn donn li zanfan, ekout Ibrahim alayhi salam, kan li fini vinn vie, so madam inn fini vinn infertil, e li, li'nn depas laz, Allah subhanahu wa ta'ala, li montre ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki se Allah ki kontrol tou. Li posib ki ekwasion pou gagn zanfan existe e nou pa gagn zanfan, e li posib ki ekwasion pou gagn zanfan absan e nou gagn zanfan. Kler? Fini konpran? Mo al kot dokter, dokter dir tou bon, misie la tou bon, madam la tou bon, inshallah pou gagn zanfan, pa gagne. Ziska li mor, li pa gagne. Enn lot li, dokter dir li, malerezman, mo frer, pou bizin al fer, sipa met dan tib, termomet, sipa ki pou al fer to bann ti bebe, to pa pou kapav parski to sistem mor e to madam so sistem mor. Savedir, ekwasion pou gagn bebe pa existe. Allah donn li bebe selman. Sa leson la sorti dan listwar de Ibrahim alayhi salam. فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم. Allah donn Ibrahim alayhi salam nouvel, to pou gagn enn Ghulam ki alim, ena konesans. فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم. Madam la, letan bann farishta pe donn sa nouvel la, li dir, "Ajouz, mo misie, e mwa osi mo vie, aqim vedir infertil." Anfin, ayat Koran la kontigne, mo pa pran dan detay, ziska li res ebete, bann farishta dir li, "أتعجبين من أمر الله؟" Eski to pe res ebete avek kapasite Allah pou li kre enn zanfan de nanye? Kouma to kapav dir sa kapasite? Savedir, nou le ki bann frer, bann ser aprann isi. Premie ayat Koran so leson, se ki Ibrahim alayhi salam, Allah inn donn nou lord pou swiv li. Right? E nou bizin fer ibadat zis pou Allah. E osi Allah subhanahu wa ta'ala isi pe montre, pa perdi lespwar lor Allah. Ariv seki ariv. Sak dimoun parmi nou, li kapav rakont nou bann evennman kot sa ler la so iman ti for, dan enn sitiasion ki sakenn kone, pa bizin dir mwa, kot li ena konfians lor Allah, e Allah so promes inn manifeste. Zot tou, mo sir zot inn viv sa dan zot lavi. Ki zafer? Inn ariv enn plas kot laport inn ferme, zot pa finn perdi lespwar lor Allah, zot inn gard konfians lor Allah e laport la inn ouver. Zot tou sa dimoun la. Isi, Ibrahim alayhi salam, kan linn ariv dan laz vie e so madam inn vinn infertil, Allah inn donn zot nouvel pou ki zot pou gagn enn bebe. E apre sa, inn gagn Ishaq osi. Pa inn gagn zis Ismail, inn gagn osi Ishaq avek enn deziem madam. Apre premie bann ane, li gagn zanfan. Ekout bien, kan li fini gagn zanfan, mo'nn explik sa lafwa pase, mo pa pou tro tarde. Allah donn li lord, pran to madam ek to ti bebe, al kit li kot Kaaba. Mo ti explik sa lafwa pase, an detay. Mo kapav met enn dimoun divan lor sez, explik mwa ki mo ti explike la. Yahya? Pa kapav? Alor, si inn ale, li pran so madam ek so ti bebe fek ne, inn al kit li kot Kaaba. Kaaba pa ti ena ni popilasion, ni kiltivasion. Zot kone zistwar la. Answit, kan li pe retourne, Ibrahim alayhi salam, so madam dir li, "Ibrahim, ki arive Ibrahim? Latet inn bat ar miray, ki pe ariv twa? To kit mwa la, to ale, to tousel, to pa trouve, to enn zalim, to enn opreser." Sa normal sa, kouma, sa normal ki ou tande sa. Zame to'nn aste, to pa aste zame pou mwa, nanye to pa aste pou mwa. Enn rob li pa'nn aste, li dir zame to pa'nn aste. Non, zot dir sa koumsa, ou sa non. Non, ena dir kapav dir wi, ena kapav dir non. Mwa, mo abitie gagn mesaz la koumsa, mwa. Napa deryer la. Bien bon. Answit, Ibrahim alayhi salam, li pa'nn reponn. Pa'nn reponn, bann frer, zot konpran? Pa reponn. E zot osi, zot bizin pa reponn. Kan ou trouv bagay la, kouma dir fatige, inn vini perdi pasians la. Pa reponn, trankil. Les li koz ar miray, trankil. Apre enn moman, li pou arete, li pou dir ki arive. Personn pa pe reponn. Alor, sa enn bon prinsip. Answit, kan madam la, ena enn zafer inn klike dan so latet, me li pa posib ki Ibrahim alayhi salam, nou tou kone li enn nabi. Li enn Allah so profet, li pou kit nou, li pou fer linzistis. Sa la ki konpreansion ki bizin la, sa. Kan mo'nn fini kone mo misie, li enn dimoun drwat, li enn dimoun ki per Allah, alor mo bizin fer konfians. E kan mo kone mo madam, enn madam ki per Allah, e li konpran so drwa, nou bizin aksepte ki nou fer konfians bilateral sakenn so kamarad. Si nou pou doute, problem. Eksepte ki prev paret kler, lerla nou kapav koze. Alor isi, madam la, li sir ki Ibrahim alayhi salam pa pe kit zot pou nanye, enn kiksoz klik dan so latet, li dir, "Oh Ibrahim, Allahu amarak, eski se Allah ki'nn ordonn twa?" Li dir, "Wi, se Allah subhanahu wa ta'ala ki finn ordonn mwa pou fer sa aksion la." Kone madam la ki dir lerla? Li dir, "Allah pa pou kapav deles mwa si li, li'nn donn enn lord." Ekrir sa fraz la bien. Allah pa pou deles nou kan Allah inn donn enn lord. Allah pa'nn avoy nou dan Hajj pou al fer zot gagn pinision laba, pou al pini laba, non. Allah inn avoy zot dan Hajj, enn operasion a ker ouver pou pirifie leker, lintelizans, lespri, lemanier. Dan enn sel zour, parey kouma dan Ramadan, se enn mwa de pirifikasion. Dan Hajj, se enn semenn de pirifikasion kot Allah subhanahu wa ta'ala, li met nou lor latab, operasion a ker ouver pou pirifie sa leker la kan li retourne. Kouma mo dir, tawba, se enn rezilta de sa Hajj la, me seki pase dan Hajj la, se enn operasion a ker ouver, avek lespri ouver, kopri open, pou netway sa lespri la ek sa leker la. Met sa dan latet bien. Allah pa pou avoy nou pou fer gagn difikilte, Allah pou amenn nou dan Hajj, nou kapav gagn eprev, e non pa de difikilte, parski Allah pa met nou dan difikilte. Kler la? Alor, madam la, li fini konpran ki se pa enn difikilte ki mo misie pe met mwa, se enn tes ki Allah inn done, e kan Allah donn enn tes, fer so, pa kapav met jilbab, fer so, dan mo fami, personn pa'nn mete. Non, zis mo tousel pe mete. Non, pe met enn ti dekorasion, koumsa dimoun la ava krwar mo rob sa. Tou sa bann koze la, li pou vini parski li enn sosiete ki koumsa. Mwa, sa ler ki Allah inn donn lord, ya ayyuhan nabi. Tou bann lord Allah dan Koran vinn ya ayyuhalladhina amanu. Tou bann lord Allah dan Koran, li dir, ya ayyuhalladhina amanu, fer sa, pa fer sa. Pou hijab, li pa'nn dir ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhan nabi. O le profet d'Allah, qul li banatika, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin. O le profet Allah, dir to bann madam, to bann tifi e bann madam de bann krwayan, pou zot met zot jilbab. Sa jilbab la, li bizin enn linz ki kouver pran depi mo latet ziska mo bout lipie, ki pena form lekor ditou ladan, silouet pa bizin ena, e osi li bizin pena okenn kiksoz ki atiran, e li bizin pa transparan, an zeneral. Sa lord la, kan enn ser gagn sa dan enn sosiete ouver, li pa fasil. Dan Larabi, pena pou explike, zanfan la pe grandi dan lekol, li grandi koumsa. Dayer, li pa'nn panse mem ki li pe met jilbab parski enn lord la, li pe krwar sa linz la so mama inn donn li pou mete, li mete. Bien souvan. Pou nou, dan nou sosiete, li pa tro fasil. Sa pa tro fasil la, sa levennman de Ibrahim alayhis salam, li ed mwa, antan ki enn mousalman, frer, ki pe fer biznes pou pa rant dan lintere, enn ser pou li met so jilbab, dan pa partisip dan bann aksion haram, res lwin avek lekours, jeu du hasard, bann kiksoz ki donn sou lezon, res lwin avek ribat, res lwin avek fer ditor ek nou lame, ek nou labous. Tou sa bann aksion la, li ase difisil dan enn sosiete ki liberal, kot bann dimoun lib pou fer seki zot anvi. Right? Sa evennman la, li ed nou pou ranfermi nou iman. Ki ete, Allah, kan li donn nou sa lord la, ena dibien pou nou ladan, pa kapav ena ditor ladan. Pou tou lord Allah. Allah pa pou donn nou enn lord ki ena difikilte, se enn lord ki enn dibien pou sa kominote la ek so bann afilie, setadir bann dimoun ki ladan. Bon, finalman, kouma zot kone Ibrahim alayhis salam, mo pe donn zot bann picture de Ibrahim alayhis salam la. Kan li kit so madam, kan li pe ale, li dir, li fer dwa avek Allah, "Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayri dhi zar'in inda baytikal muharram, Rabbana liyuqimus salah." Mo finn kit mo madam avek mo zanfan la, kot Kaaba ki pena popilasion, pena manze, pena bwar, pou zot etablir swalat sou to lord. "Faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum minath thamarati la'allahum yashkurun." O Allah, fer enn group dimoun vinn koste ar zot. Sa dwa la, inn aksepte, pa'nn aksepte? Aksepte? Kisannla pe fer sa dwa la, la? Hein? Ibrahim alayhis salam. Be Allah pa kone Ibrahim alayhis salam inn kit so madam la, sa li kone, li pa kone? Selman li pe montre nou enn prinsip ki pa dir sa koze. To kone, mwa, mo pa fer dwa, mwa, parski Allah kone ki mo bizin. Manti sa, konsepsion soufizm sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fer dwa. Li finn ansegn nou pou fer dwa. Bann anbiya alayhimus salam inn fer dwa, kan zot nesesit, zot ena enn bezwin, zot demann dwa avek Allah, parski demann dwa avek Allah, se enn dwa, e dwa, se enn ibada, parmi bann pli gran ibada ki ena dan Lislam, se dwa. Alor Ibrahim, pourtan Allah inn anvway li la, li dir Allah, to kone Allah, mo'nn kit mo bann zanfan la, be Allah inn dir li vinn kite la. Be dan dwa la, li pe rod formil sa dwa la, pou montre Allah, ekout bien sa prinsip dwa la, la, mo montre Allah, mo'nn swiv to lord, be mo'nn swiv to lord, Allah aksepte mo dwa. Sa apel sa wasila permisib. Li pe dir Allah, mo'nn kit mo zanfan la, be an prinsip, mo'nn kit mo zanfan la, baze lor to lord. Be aksepte mo dwa la. Savedir nou dir, "O Allah, tel zour, mo ti gagn lokazion pou fer enn haram, mo ti rant dan biro patron, ti ena 500 000 roupi ti poze lor latab, personn pa pe kone. Mo ti kapav pran li ale, Allah, mo pa'nn pran li parski to ti pe get mwa, mo'nn per, mo'nn pran li, mo'nn al donn propriyeter. Sa aksion la, o Allah, to trouve mo'nn fer sa zis pou twa, tir tou mo bann pese, e mo madam pa pe gagn zanfan, donn nou zanfan." Sa aksion la, par lord Allah, li pou aksepte. Se seki Ibrahim alayhis salam inn fer. Ki li'nn dir, "O Allah, mo'nn kit mo zanfan la." Savedir, li pe montre Allah ki to'nn donn mwa enn lord, mo'nn exekit to lord, o Allah. Be, to trouve mo'nn fer sa aksion la, be aksepte mo dwa. Allah inn aksepte dwa de Ibrahim alayhis salam. Li finn anvway enn kominote pou vinn res kot Kaaba, e mo ti dir ki Hajar inn met enn kondision lor bann la, zot bizin fer ibadat zis pou Allah, mo pou donn zot plas pou reste. Bann la pa pe konpran, be Hajar mem, li mem enn refizie. Bann la pe krwar li propriyeter, li dir korek, zot kapav res la. Se la ki sosiete Quraysh, Makka pran lexistans, kot bann la ti konn Lislam e ti fer ibadat zis pou Allah. Kler la? Bien bon. Trwaziem lexanp. Kan li kit Ibrahim alayhi salam, delo, li ti kit enn gout delo, li enn gout. Enn brok delo, delo inn fini. Ki pou fer aster? Lerla mem ki Hajar inn mont lor Safa, enn oter, pou li gete si li trouve kapav gagn delo, e kan li pa'nn trouve lor Safa, li galoupe, li al lor Marwa, pou li gete si li kapav trouv delo. Savedir Safa Marwa, se enn ibadat ki Allah inn fer li vinn roukoun dan Hajj. Get ki mo pe dir la, roukoun dan Hajj vedir, Hajj pa pou aksepte si nou pa fer Safa Marwa Hajj. Pa pe koz Oumra la, mo pe koz Hajj. Pou nou viv sa moman ki Allah inn satisfe dan lavi de Ibrahim alayhi salam, kot so madam inn sakrifie, fer twa viv sa pou to konpran, twa to pe fer Safa Marwa dan aircon, lor marb. Alor twa to dinn pli fasil ki sa lepok ki bann la la, e bann la inn satisfe ar zot, e to osi kan to fer Safa Marwa, se pou to montre Allah, nou pou sakrifie nou lanvi, nou pou sakrifie nou dezir, pou ki Allah satisfe avek nou. Kraze dezir, kraze lanvi, kraze pasion, hawa, kraze pou nou gagn satisfaksion Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Katriem lexanp de Ibrahim alayhi salam, so dinn, se Allah donn li lord kan li kite, li retourn Palestinn. Allah redonn li lord, Ibrahim, re al kot Kaaba, al rekonstrir Kaaba, Kaaba ti'nn grene. Li bon zot konpran, Kaaba inn deza grene. Kifer mo pe dir sa la, dir mwa? Si enn dimoun resi dir mwa kifer mo'nn mansionn Kaaba inn deza grene, hein, mo donn li 200. Lev lame selman. Ki zot panse, kifer mo pe met sa lanfaz lor Kaaba inn grene? Kifer? Non? Lev lame selman. Redir? Non. Ki zot panse kan mo pe dir, reflesi, Kaaba inn grene? Non. Wi. Sa ki li? 200 roupi, pran so nom, sa frer la enn kou. Savedir, sa bann dimoun ki, madam la inn vini, seve inn deor, bourka inn tonbe, e mo'nn resi tous Kaaba, star, mo'nn resi tous, kouma tous Kaaba, kouma tous Kaaba, kouma tous Kaaba, kifer? Ah, ou'nn frote avek misie. Inn ghair mahram. Seve inn deor. Dan Hajj la, e nou dir bizin fer Hajj san pese. Kala la inn fonse, inn rantre parmi misie, madam, tou misie la, so ihram pe tonbe, lot la la, so disan pe koule, bann inn koup li. Tousala pou li tous Kaaba. Me tous Kaaba pa enn ibadat ditou sa. Tous Hajar Aswad enn ibadat. Tous Kaaba non. E tous Hajar Aswad enn sunna. Mo pa kapav fer haram pou al tous sunna. Dimoun la ki'nn fer li. Li dir so misie, e les, les, trankil, pa sa, pa sa, pa get zot, pa get zot. Fer koumadir to pa pe tous zot. Mwa vini, mwa amenn twa, vini, mwa amenn twa. Madam la pran so misie, li fonse, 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 rantre, rantre, rantre. Rant kot Hajar Aswad, resi, kan li dir, "Ustad, mo'nn resi tous Hajar." Me kwa, li so Hajj pli bon ki kamarad. Li pa pe kone sa ler la, Shaitan, apel sa talbis Iblis. Ena liv Ibn Qayyim, li ekrir apel sa talbis Iblis. Kouma Shaitan, li anzoliv. Ou pa mo la existe, li fer nou aksion paret zoli, e finalman nou gagn pese dan plas nou resi tous Kaaba. Kifer to pe al lager pou tous Kaaba? Dan leson isi, nou deza dir bizin lager pou tous Kaaba? Wi, si normalman, kot Hajar Aswad ena zis madam, pa pe pouse, parski kan pouse gagn pese, kan pouse gagn pese. Me to pe fer Hajj, to pe gagn pese, to pe, e pou to swiv enn sunna. Dayer, tous Kaaba, se pa enn sunna, tous Hajar Aswad ki enn sunna. Dakor? Mo pe rod montre zot. Me Kaaba la deza grene li. Kaaba, me Kaaba, li pa kapav fer nanye pou ou. Dayer, Omar bin Khattab radiyallahu anhu, li dir, "Lawla anni lam ara an-Nabiy sallallahu alayhi wa sallam yuqabbiluka lama qabbaltuk." Aw kama qala Omar. Omar dir avek Hajar Aswad, li get Hajar Aswad, li dir, "Hajar Aswad, twa to enn ros. Si mo pa ti trouv mo Rasoul sallallahu alayhi wa sallam anbras twa, zame mo pa ti pou anbras twa." Kifer nou anbras Hajar Aswad? Akoz li enn sunna. Aster pou fer enn sunna, mo fer haram, mo al lager, mo rise pouse, li pa bon. Alor, nou bizin konsian. Alor, rekonstrir Kaaba. Allah donn lord Ibrahim alayhi salam rekonstrir Kaaba, li donn li lord pou al dir to garson, donn, ekout sa enn kou la, al dir to garson donn twa koudme. Kan li vini, li dir so garson, li pa dir, "Eta, trap sa ros la." Non, pa fer sa. Pe ansegn nou. Li dir, "O mo garson, Allah inn donn mwa lord pou vinn rekonstrir Kaaba e pou servi twa kom mo siporter." Ki pozision? Normal, li pou dir wi. Right? La, ena enn gran leson, mo pou donn zot sa vit. Ki ler nou arive, demann li enn kou, sa? 56? Bien bon. Parski zot ti pran 10 minit pou mwa, mo pran 10 minit pou zot. Right. Ibrahim alayhi salam, sou lord Allah, inn rekonstrir Kaaba, la nou ena enn sign ki mo panse kapav fer tes ADN pou trouve ki sa mark la, se pou Ibrahim alayhi salam. Li ti pe mont enn ros, e ros la ti pe siport li par permision Allah. A sak fwa ki li mont lor oter, ros la lev li pli ot, e samem ki apel Maqam Ibrahim. Pa trouve bann la pe lager kot Maqam Ibrahim pou tous sa ver la, ver la sorti Lasinn sa. Ver la, ver la. Sa, inn kouver la sorti Lasinn. Bann la pe anvi tous vin Sinwa. Pa pou gagn nanye sa. Tou kiksoz ki pena dan din, zot ti dir enn koze tre inportan dan leson semenn pase, tou seki zot ouma pa'nn dir zot pena. Pa vinn dir, "Oustaz, pa gagn drwa fer sa." Li dir, "Tou seki mo pa'nn dir zot pena." Savedir kan zot ou pa'nn dir, savedir pena. Zot pa tann dir zot bizin koste ar vid, savedir pena pou koste ar vid. Alor, Maqam Ibrahim, se pou sa inn gagn Maqam Ibrahim. Touzour atase avek lafami de Ibrahim alayhi salam. E Allah, pou montre ki sa se enn sign ki Allah inn garde ziska Qiyama, nou fer de rakat pou Allah deryer Maqam Ibrahim. Right now. Kan Ibrahim alayhi salam fini rekonstrir Kaaba, la enn leson pou nou ankor. Li dir, "وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم." Ibrahim alayhi salam, profet d'Allah, Khalilullah, lami bienneme d'Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn gagn lord pou fer enn aksion, li'nn fer lord la. Kan li fini fer lord la, li dir, "ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم." O Allah, kiete? Aksepte. Right la, enn, li demann dwa pou Allah aksepte. Nimero 2, "ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة." O Allah, fer nou vinn bann ki soumi a twa, mwa e mo garson, e nou zenerasion soumi a twa. Demann dwa pou twa, to zanfan, so zanfan, so zanfan, ziska Imam Mahdi vini. Ziska Qiyama. Soumi a Allah. Right la. Answit, li dir, "وتب علينا." Ki vedir sa? Hein? Ki dir, "O Allah, aksepte mo tawba." Ki Ibrahim inn fer pou li demann tawba la? Ki li fer? Li'nn obeir lord Allah. Kan li'nn fini obeir lord Allah, Allah pe ansegn li pou dir, "O Allah, pardonn mwa." Kifer sa pardon la? Parski kan nou fini fer ibadet, kapav ena bann mankman ladan, alor nou demann pardon Allah, nou pa vinn orgeye, mo dir mo haji la. Mwa, kan ou ti pe vinn fer haj, ou mars koumsa, kan ou sorti, ou mars koumsa, sa enn kou la. Non, fode pa. Parski nou demann dwa avek Allah, nou sipliye Allah, "O Allah, aksepte nou haj, kapav ena bann mankman, ena bann erer ladan. Alor, pardonn nou e aksepte nou haj." Alor, Ibrahim alayhi salam, li finn fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, pou Allah aksepte so zefor ki li'nn fer par exekit lord Allah, e li'nn osi fer tawba, se enn leson pou nou. Apre tou sa la, Allah redonn Ibrahim alayhi salam enn lot lord. Set fwa si, zot kone kouma dir, e toukou noumem tes, e toukou noumem ki gagn tes. Ibrahim alayhi salam, premie kou li gagn tes, pena zanfan, finalman gagn zanfan, al kit zanfan, fini kit zanfan, al mont Kaaba. Fini mont Kaaba, set fwa si, al fer zaba to garson. Kone kifer ena sa dan Koran? Pou ki nou konpran, nou, ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou bann lord, li pa si difisil ki li ti ete lor bann kominote presedan. Pou nou, ena inpe haram, dir twa res lwin, ena inpe haram ki to pa gagn drwa manze, ena inpe haram to pa gagn drwa bwar, ena inpe haram to pa gagn drwa fer tranzaksion, ena inpe haram to pa gagn drwa abiye, ena inpe haram to pa gagn drwa ale, ena inpe haram to pa gagn drwa vini. Samem tou. Laba so tes, get kouma tes la ete, mo pe montre zot. E Allah inn donn nou lord pou swiv Ibrahim alayhi salam, e nou sir e sertin, dapre bann ayat Koran e bann hadis, nou pa pou gagn tes kouma bann la inn gagne. Nou pou gagn pli fasil. So prev, dan soura An-Nisa, "ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم." Allah dir, si nou ti donn zot lord pou zot touy zot mem, oubien sorti de zot lakaz, kite, ale, al res dan dezer, boukou dimoun pa ti pou kapav fer li. Selman Allah pa'nn donn zot sa lord la. Pli fasil. Isi, Ibrahim alayhi salam, li gagn rev, e rev de enn nabi, se enn revelasion, al fer zaba to garson. Sa garson ki ne apre tan de pasians, ki linn pran kan li vinn vie la, al fer zaba to garson. Right? فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. Li redir li, "O garson, mo'nn trouve dan rev ki mo pe fer to zaba. Ki mo pou fer, mo garson?" Li bizin koz ar garson la avan. Li bizin dialog ar li. Li met li lor mem lond, lor mem zond. Ek ou zanfan. Koz ar li, fer li mem zond. Pa nek donn lord, mem ale, nek pa fer, pa fer, pa fer, pa fer, pa fer. Dan lekol, bann dir li pa fer, pa fer, pa fer. Li al dan leson Koran, bann dir li pa fer, pa fer, pa fer. Li al fer enn piknik osi, bann dir li pa fer, pa fer. Li tann zis pa fer, pa fer, pa fer. Zame li tann enn zafer, kouma dir, rezone. Ki to panse de tou sa, bon, twa? Pena sa. To pa pe trouve sa pa bon, to pa trouve sa enn aksion ki pa bon. Non, pena sa ditou. Ena zis lord. E lord la toultan negatif avek nou zanfan. Pa fer, pa fer, pa monte, pa desann, pa manze, pa bwar. Vre pa vre? Dir mwa vre pa vre? Dir mwa vre pa vre? Anrezistre kan zot koze ek zot zanfan, konbien fwa zot dir li pa fer. Right? Isi, non. Isi, Ibrahim alayhi salam, li dir so garson, "Mo'nn trouv dan rev ki mo pe fer to zaba. Ki to panse? Ki to panse?" Garson la, li kone so papa nabi, e so rev, se enn revelasion. Li pa koumans diskite, "E pa, to pa trouve, mo'nn ariv dan zenn," non, pena tousala. Lord Allah sa, kan lord Allah, li dir, "افعل ما تؤمر." Fer seki Allah inn ordonn twa, "ستجدني إن شاء الله من الصابرين." La, enn leson pou bann zenn, pran pasians lor lord Allah e ekout to papa, parski la, li pe koz revelasion, e to vinn parmi bann ki ena pasians. Li pran pasians, finalman, Allah inn rekonpans zot. Alor, sa se kelke, mo pe terminn la mem, se kelke bann senario dan lavi de Ibrahim alayhi salam, so bann zanfan, so madam, ki linn pase, e dan Hajj, nou pou viv sa bann moman la. Wi, osi kan li pe al fer zaba, inn ariv kot Jamra Aqaba, le gro Jamarat. Shaitan vini fer waswasa. Ki? Enn zoli zanfan koumsa, to pou al fer zaba? To latet pa bon? To pou al touy to zanfan? Non, pa bizin fer sa. To pa ti ena zanfan tou sa bann ane la, li inn avoy li kot ros. Kot gran Jamarat. Gran Jamarat, li pre avek Kaaba. Savedir, ena trwa Jamarat, answit ena Makka. Trwaziem Jamarat, se gran Jamarat ki nou bate zis le 10. Li, li pre avek Kaaba. Answit, ena avan li, ena mwayin, e li koumans par le peti Jamarat. Kan nou sorti Mina, nou pe al ver Makka. Kan nou sorti Mina, nou pe al ver Makka, nou gagn ti Jamarat, answit mwayin Jamarat, answit gran Jamarat. Sa gran Jamarat la, le 10, li tousel ki nou bate. Answit, le 11, le 12, le 13, nou bat tou le trwa, an koumansan par le peti. Sa pou vini dan zot leson. Alor, Ibrahim alayhi salam, kifer ena trwa Jamarat, e kifer nou bat Jamarat, kan Shaitan inn fer waswasa premie fwa, inn fer li kot Jamra Aqaba, kot le gran Jamarat. Ki Ibrahim inn fer? Inn pous li ar ros. Me nou, kan nou pou bat Jamarat, ena Shaitan pou atann nou. Iblis pou asize pou dir, "Ummat Muhammad, 2 milion dimoun vinn bat li, li pou asiz la, li pou atann. Bate." Me kifer nou pe bate, nou? Nou, nou pe bate kouma enn memwar de seki Ibrahim alayhi salam ti pous Shaitan kan li vinn fer waswasa li pou dezobeir Allah. Kamarad la dir, "Eta, enn sel fwa nou ale, ta fet lane sa. Apre to fer tawba, to abitie fer ibadat, be enn sel zour nou ale, be nou pa va asiz lor latab kot met lalkol la, nou asiz dan enn lot latab enn tipe pli lwin laba, pa fer nanye." Inn gagn biznes pou fer Bitcoin, nek pran sa, to met 500, to gagn 50 000, be enn sel kou. Apre to korek, tawba, Allah pardone li, Ghafour Rahim. Kamarad la ki pe dir sa la. Iblis pa'nn dir sa li, kamarad la. Alor, Iblis, li vinn fer waswasa avek Ibrahim pou li dezobeir sa gran lord Allah ki demann boukou de pasians e de sakrifis e de konviksion ki Allah pa donn nou enn lord, eksepte ki ena dibien ladan pou nou. Alor, linn pous Shaitan. Kan nou bat Jamarat, savedir nou pe pous sa Shaitan ki ena dan nou la, ki vinn fer waswasa ar nou, kan nou gagn lord Allah pou met an pratik dan Jumma, dan kozri, dan leson. Right? Answit, deziem fwa, kan li pe kontigne ver amenn so zanfan pou fer zaba, inn ariv kot deziem Jamarat, Shaitan refer waswasa, linn rebat li set kout ros, anplis trwa plas, se pou sa ki ena Jamarat dan Hajj, e seki nou kapav konpran par sa, ki sa, se enn prev kler ki Allah pe montre, swiv Ibrahim alayhi salam, e ladan nou pe trouve ki seki Dan nou osi, nou lans enn bann Rasoul, parey kouma Ibrahim alayhi salam, e bann dimoun ki kapav al reviz lavi de Ibrahim alayhi salam, li pou trouve se enn koneksion direk. Mo rezim lavi de Ibrahim alayhi salam ek so sakrifis dan enn fraz pou zot, se enn konviksion lor parol Allah, ki Allah so lord toultan amenn dibien pou nou, e li repous nou avek ditor, li pa pou met nou dan difikilte. Sa se summarize de seki zot inn ekoute dan lavi Ibrahim alayhi salam, so bann sakrifis, so fami, so sakrifis, e tou sa bann aksion la repete dan Hajj pou nou viv li, nou konpran li, ki Allah pe demann nou, to osi ena konviksion lor parol Allah, pa bizin to gagn dezesperans, pa bizin to sagrin, pa bizin to onte, pa bizin to gagn lanbara, lord Allah ena dibien ladan, e dibien la se amenn nou dan Jannatul Firdaus, e enn Hajj ki pena pese, pena okenn rekonpans exsepte Jannah, wal hajjul mabruru, laysa lahu jazaa'un illa al-jannah. Rasoul sallam dir enn Hajj ki inn aksepte, pena okenn rekonpans exsepte Jannah, e enn Hajj pou li aksepte, fode Hajj la pena pese. Man hajja falam yarfuth walam yafsuq, selwi ki fer Hajj e li pa fer pese dan so Hajj, exsepte ki kan li retourne, li retourn kouma enn bebe nouvone. Nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala ki Allah donn nou tawfiq pou nou fer bon aksion depi aster la mem, nou fer tawba, li aksepte nou tawba, Allah ed nou dan nou preparasion pou Hajj, e ki Allah fer nou fer enn Hajj ki pena pese, enn Hajj ki aksepte, e nou gagn Jannat ansam avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Jannatul Firdaus al-A'la. Wa sallallahu ala sayyidil mursalin, nabiyyina Muhammadin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Inshallah, lor group, zot pou gagn notes de seki nou explike, inshallah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pa bliye.